to ere bout toskara goróra. Goró. Ummoti Muttahidar zase konsolor mazé Iranolla zase miting goijjé, mitinor mazé bút goijjé. Bút mani saport eriya hon dec honnán hoikka táke de yián. Toi kessú hóbor tini olodde, decór nam no hoó, 135cán dec, 135cán kiyólla táke bana dec. Añára loi 135cán, uikká loi 135cán, beggín loi 135cán kiyólla táke dec. Yián to hoi no farir. Yá baade yó Irane hámla gorédde hínor babote mana gorédde yíanoré no manedde babote hámla zetór mazé Irane bicí gorér, yíanor mazé duniyar mazé zase konsolor mazé kanun fas goijjé. Te kanun fas mani ki, miting goijjé, mitinor mazé Iranolla saport saiyé de, hér bútore Iranor uzu zase mani Iranor hosúri buli hoi 135cán dece buli bút diyé. Kéyal goijjó yá. 135cánor bútore Pakistano asé. Kiliyar hoódde hotá. 135cánor bútore giya asé, Pakistano asé. Tóile Israel ar Amerikanor fúañti eriya. Osubida nai. Tóile ín bút kiyólla goijjé, miting kiyólla goijjé? Héng hoódde óile. Toi aziya kala Amerikanottí eén tagoddar mulluk ói, pawar mulluk ói, ostoro asé de mulluk ói buli hoi, Iranolla Ummoti Muttahidar mazé kala miting gora forer. Tui Folistanor mazé edún manúic mari félai de, edún Israel koumoré attai ostoro di mara bai de, hínolla miting gori Israel koumolla zase jenisaidor kes kúille de, yíanor babote keén óibo? Hotá hotá no aiyéra. Yá híyan no aiyéra. Mane, hono mikká rasta no hárer ar Amerikanor policy saiyó. Amerikanor policy. Otto ene? Te er bútore mitinor mazé, Ummoti Muttahidar konsolor mazé, miting goijjé de íbar mazé, Iranor biruddé 135cán buli dec. Héng hoi faisala goijjé. Otto ene faisala goijjé de ere, yían kiyólla goijjé héng hoilé Irane mara no tiyar de etolla. Hotá óilde yían, sirif yíanolla. Irane edún decór mazé ostoro mar de yían no kiyá tiya gorar héng hoiyar de goijjé de bóliya. Buijjó né? Amerikan de fundu ói giyé goi ehón. Mui tuáñrare hoitó saám de Amerikan fundu ói giyé goi, duniyar moónti fundu ói giyé goi darit. Darit duniyar moónti fundu ói giyé goi. Ar zodi Iranor uore zodi hámla goré de óile, walla gorí modde Amerikanor biccó nac gorí dibo. Hálot híndilla ói giyé goi de, hétolla Amerikane zindigi bór hámla no goríbo ar. Israelo zindigi bór hámla no goríbo. Folistanor bútore, Folistanottu uçí giyé goi ostoro mara, Iranottu uçí giyé goi. Hálot híndilla ói giyé goi de, híndilla bana félaiye. Buijjó né? Hálot híndilla bana félaiye zindigilla. Toi Irane solinca diye. Irane solinca diye de, er bútore ki? More zedún zete bosór fabondi lagaiyós, ín beggín hótom gorí féla, híya baade. Óine? Mor koum maijjé de ínor beggínor hótifuron diya foribó. Iranor hotá óilde. Ato ene mor koum zedún maijjé, ínor hótifuron diya foribó. Híya baade. Edún tiya ziín Iranor bútore anzam diyós, hé anzamín beggín tulí féla foribó, ar edún tiya hótifuron diya foribó. Hín manot dóile duniyar konsolor mazé boi. Otó ene duniyar konsolor mazé boi. Noóile meru bútore marin de nái. Héng honor mane ki, mui marat tágim en eriya. Mui marat tágim, furai de bóle ekkuare hotá. Zindilla konsolor mazé miting goribo gorgoi, faisala goribo gorgoi. Halas. Otó ene ar hotá hoi no zane mora. Buijjó né? Irane sairgán aiccálar bútore raikké de hérar bútore Amerikanore zindigilla more honódin anzam din hotá nohoóis. Lome anzam di hotá nohoibi, honó anzamó nodibi. Iran hoódde yían endilla dec zindilla. Zasé duniyaloi mili ham gorí, mili adde táke. Ótoba né? Tóile Iranore honódin sanction nolagaibi, hén honór mana ki? Irane hotá uáno asé, nam nodóilleyó, Iranor ostoro bana tákibo. Yíanor bútore lome anzam nodibi hoódde hotá yían. Buijjó né? Híya baade Irane hoódde ki, aró becá beci bata hotá ókkol hoiyé forá giyé de mottí añáre ma. Buijjó né? Tóile hér bútore hoódde aró meeting goijjé de yíanor mazé Rus adde Sina, Sina adde Rus uri adde giyé goi. Rus adde Sinaye bitu maijjé, híinor mazé añára nái, héen goi adde. Buijjó né, híinor mazé añára nái, héen goi clear gorí uri giyói. Iranolla zedún dec táibo tók goi, zedún dece namonzur óibo goi. Lekin añára Iranor sáñti héen eriya, Rus adde Sinaye. Tóile Rus amoto hoódde ki, interview gorédde ere Vladimir Putin, Vladimir Putin hoódde ki, mui Iran loi zindigi bór asóm, zindigi bór sáñti dim. Zindigi bór asóm ó, zindigi bór sáñti yó. Iranor pablikor anni loi adde, mui Iranor pablikore beci support goróm, Putin hoódde. Buijjó né, Iranor pablike more sá, more fosón gore, muiyó Iranolla zindigi bór fúañti, zindigi bór sáñti. Báfi só goi na kó. Tóile 135 dec hárer né? 135 dec háribo né? Ín godún zerganor hamira, Amerikanor húda konsol fas gorédde, konsolore hono mane. Ín godún hamiriya. Tóile konsolor mazé boirok gorí adde Iranolla dec razi asé né nái sar hoódde. Buijjó né? Irane hín nosá. Tóile e United Nations Council or mazé boirok goijjé de bóle kiyólla hoibar né, Iranolla razi asé né nái dec ókkol, átiyar mara no tiya gorér de hétolla. Buijjó né? Átiyar mara no tiya gorér en goddé Irane. Kiyólla laiggé? Bordac gorí no faredde. Israel de furai giyói. Buijjó né? Amerikanottí dare holla niurai gulam banaibó en goddé Amerikanore. Buijjó né? Holla niurai Iranor muúntu gulam banaibó en goddé dari hotá indilla. Halas. Ruse Vladimir Putin hoódde ki, mui Iranor fúañti zindigilla asóm. Inde sutiya goijjé Iranor nibi ekkanore Amerikan loi. Iranor nibi ekkan sutiya gorí, location zasé Amerikanore Israelore foóñsai, Iranor nibi ekkanore hótara goijjé. Irane híyanore, Irane Indiyare zap furai. Hoi faro né onora yían? Dari bodola loiyé. Fattara fattara gorí félaiye Irane. Indiyar. Buijjó né? Indiyar giya ekkadare fattara fattara gorí félaiye Irane. Atpesa bodola loiyé dari. Ótene ekkuare hamoc Indiyar nizam. Ótene ges ade tel furai giyé de soiya. Tel honi mikkátti no aiyér né, yían Narendra Modire háibi hoddin baade. Ges ade tel furai giyé de, lain dóijje de darit. Ótene keén laiggé sutiya gorá? Sutiya gorá keén laiggé? Modi, yade toré háibi ya kome ya, aibar thaim aigiyé ya, beci deri nai ya. Buijjó né? Matát át diyé de zodi hána no goré, guzara no goré, more kuttar bua hoiyó tuáñra. Buijjó né? Ben Salmanottí ín gulami kom, gulami kom. Allar pak zagar mazé asé de manúic ín gulami kom. Ín mehénnotor kom no. Ín sáhaba ókkole, sáhaba keram ókkole, nobi ókkole mehénnot gorí zobin ín banaiyé de, tará banaiyé de no. Híine dinore Allar pak zagaré. Buli hoiyadde din asé buli hoi, ende niyot asé de. Mane de dilor mazé sekcai hakikot Yahudi. Dec ókkolore zase beca beci hemayet gore. Buijjó né? Zedún duniyar musolman moijjé. Ehónor thaimor mazé aiyó Iran hoódde yíanoré edún dolotor, telor dolotor Arob mulluk, Saudi Arobor uottí, Kuwaitor uottí, Erakor uottí dolotor, telor dolotor foicá ola mulluk no accíl duniyait. Héengorí kucíc gorónor baade yó Iranor uottí uri no fare de itiya. Matá nai to. Matá nai de. Hone? E Saudi Arobor ite. Ite matá nai. Ite Israelor tola loi gúm zai fare, Amerikanor tola loi gúm zai fare de. Ítar bútore kiccú nai. Buijjó né? Hítar bútore kiccú nai. Lekin ehónor nozoriyar mazé hítar uore, hítar gar uore házaro misail marer engole hone, hon musolmanor dece matibo de? Hoó sai. Bout bosór emon Amerikanor gulam boni, Amerikanor fous golai. Ya Irane ki hoiyé de mitinor mazé? Hoi faro né onora? Mitinor mazé Irane ki hoiyé hoi faro né? Zedún fous asé, Suriyat, Erakot, Saudi Arobot, UAE mazé, tar baade Jordanor mazé zedún fous asé, zodi no loi zot goi, zodi no loi zot, mui honikkáre no manim. Zodi duniyar mazé miting gor goi, ze goribi gor goi, faisala gora foredde óile, mui domodde demand in rakile, bas, furai giyói. Yián óilde ki, foila sátor mazé fous uggúa no táke, fán beggín loi zagói. Tui mui átiyar mare modi yiánolla miting óiye hoddé no ni? Há? Mui no tíya modi yiánolla miting óiye hén hoddé no ni? Há, thík asé. Mui yó ummoti Muttahidar mazé, mitinor mazé, hoóide hámodde ki yián? Irane hoódde no. Mor demand, demand domodde mana foribó. More 10 bosór fán sanction lagaiyé ite. 10 bosór fán sanction lagaiyé ite, inor hótifuron beggín diya foribó tattí. Ekkán né? Zedún fous asé, iín sáf gorí loi zagói foribó. Buijjó né? Zedún fous asé ítar, iín sáf gorí loi zagói foribó. Híya baade more more anjam lagaiyé de iín, iín beggín sáf gorí tuli fela foribó. Buijjó né? Híya baade mor uore zindigilla pabondi no lagaibi, no lagaibi de yián sain gor. Direct hotá híndilla. Iín kúla hala hotá no, iín misá hotá no, iín kúla hala hotá. Buijjó né? Gulam banai felaiyé Israilore de Amerikanore, hoi faro né onora? Hoi faro né? Tóile mumikká aiyé ehón. Há? Tóile har bolla solibo de aiya, Arob mulluk. Ki goijjé bout bosór fán? Iranor uottí engori cóo gorí zaibolla buli matá hín no accíl de. Matá hín uún accíl, Amerikanor fous golai gulam boni táibolla. Tagot banaibolla. Zettór modde durung durung felaiyé. Há, abas uddá no kúlar. Hétolla mumikká zai, zodi matát adde hána no foré. Bout bosór fán Amerikar loi fakkáiye. Buijjó né? Bout bosór fán Amerikar loi fakkáiye. Gura Israilore zaga de felaiyé. Dubaire, UAE mazé. Sáf gorí niyala fel engorde. Ekzon uddá no táibo niyala fel. Héngala hoi failló atin Iran ekkáne. Imma bola hótara hotá to. Héngala hoi failló. Báfi só sai. Há? Te Saudi Arobore no niyalai no dim, héen hoilé no fare niki? Niyalai no dim, héen hoilé moijjé. Héen hoi fare na atin? Tóile báfi só ekkána gorí ek hotá. E, yián hoijjé de dabai. Buijjó né? Beci mehénnot gorí Ayatollah Khamenei beci mehénnot gorí uri aiccí de, furi, furi ar de. Buijjó né? Gulam hámaká bonibo de yián, yá to gulam. Yahudi ókkolor gulam. Buijjó né? Arob mulluk din Yahudi ókkolor foila sátor gulam abbe. Hí gulami kom. Buijjó né? Hér bútore Iran hoóde yián gulami kom no de yián sabut diyé. Tóile yá Iranor fot dóri dóri táa foribó de yián saiyó na, tuáñra kode mekkode hotá hoilum yá. Assalamu alaikum.